Sorry, erbyn wel, mae hwn yn tech, so 113, cos dwi'n isio piano gwaith, a cos yn fama sgynna fi'n piano adra, felly, a mae'r gân yma i Alaw, Rhys Jones, sydd wedi prodi'n ddiweddar, a mi brododd hi ar y dyddiad 20th of the 10th, 2012, sef 2010-12. A wedyn, er mwyn impresio, mam yn hyfraff newydd Alaw, Rhiannon, oedd yn dysgu maths i fi yn Ysgol Dyffryn Anllais dalwm, a mi ges i ar yn classified yno fo. O'n i'n meddwl swn i'n impresio hi hefyd wrth wneud music by numbers. Wedyn, ffordd mae hyn yn gweithio, di, mae gennym ni octif o noda. Mae'r C cynta yn 0. Wedyn mae gennym ni'r D sydd yn 1. Wedyn E sydd yn 2. Wedyn F 3. 4. 5. 6. And on and on, etc, etc. Okay. So mae dyddiad wyt ti wedi prodi Alaw yn 20th of the 10th 12. Iawn, so beth gynnyn ni de? Mae'r pedal yma ydy. Sydd yn eitha neis dydy, hwnna di dyddiad prodas chdi, okay? A wedyn, be dwi wedi drio wneud ydy cadw'r un strwythyr ar hen Martini adverts yn y 70au, felly mae siw bod Jano ac Rhiannon yn cofio heini, felly, ti'n gwybod? That's Martini, ti'n gwybod hwnna? Wedyn, yr un teip o strwythyr ydy'r gân yma mewn ffordd, blaw bod ni'n defnyddio'r motif dyddiad prodas, sef 20, 10, 12. Okay. So dyma hi, dwi'n gobeithio bod fi'n mynd i chwarae hon fan heb ddim cocyf o gwbl. Os ydw i'n cocyf efo ni, mi fydd i'n teg 2005, 2006, beth bynnag. Ond, llong gyfechiadau i chi a gobeithio gywch chi fywyd ffantastig a bydd hwn gobeithio yn atgoffa chdi o'r diwrnod cys mae'r dyddiad yn y music. OK, here we go. A mae hyd yn oed taid yn dweud da iawn hefyd lwch, dwi'n gwybod chi'n gwybod o'n y cefndir efo'na. Iawn Ars, dach chi'n gwyddi? Helo! Da iawn. Dach chi? O, dim yn da. Cool. Rydw i'n off on.